Fi yw Capten Busta. Dwi wedi cyffroi'n lan I gael bod yma yn sir Pen-y-bont yr Ogwr ar yr ymgyrch pwysig hwn. Rwy'n chwilio am haid o ddisgyblion ysgol gynradd I fy helpu ar chwilio sut caiff gwastraff bwyd sy'n cael ei ailgylchu ym Mhen-y-bont yr Ogwr ei draws newid yn drydan I phweru, eich cartrefi, eich ysgol a'ch hoff atyniadau. Ha! Right, dwi off I gael cinio. O'r gorau, Pong. Felly sut mae'r peiriant ailgylchu bananas newydd yma'n gweithio? O, wela I. Ti'n rhoi'r crôn banana yn y blwch? Ac wedyn, mae'n creu nwy sy'n helpu phweru'r llong ofod. Wyt ti'n siŵr y bydd hyn yn gweithio, Pong? Wir, o'r ddeiar ges ti'r syniad. O, edrych, Pong. Mae'n gweithio. Pwgl, os gen ti fwy o wybodaeth am ailgylchu gwastraff bwyd ar y ddeiar? Oes, Busta. Hoffech chi wylio ffilm amdano? Yeah, please, Pwgl. Mae gwastraff bwyd yn cael effaith fawr ar yr ymgylchedd, oherwydd bod y rhan fwyaf yn mynd I safleoedd tirlenwi, lle mae'n pydru a ryddhau methan a nwyon tŷ gwydr niweidiol. Y peth gorau y gallwn ei wneud gyda'n bwyd yw ei fwynhau. Ond mae peth gwastraff yn anochel, enghraifft croen banana, bagiau te a chrafion. Bellach, mae pob cyngor yng Nghymru yn casglu gwastraff bwyd ar gyfer ailgylchu. Ydych chi wedi meddwl sut mae'n cael ei ailgylchu? Dyma sut. Mae eich gwastraff bwyd yn mynd I danc caeedig lle nad oes unrhyw ocsigen. Yna, mae microorganebau yn dechrau torri'r gwastraff I lawr. Enw'r broses hon yw treulio anaerobig. Gawn ni gyfarfod y microorganau yma? Maen nhw'n swnio fel ei bod yn gwneud gwaith ar dderchog. Na, fedrwn, Busta. Mae microorganau yn bethau byw sydd mor fach mae dim ond drwy feicrosgop y gallu di I gweld. Mae nhw ym mhob man o'n cwmpas, ond maen nhw'n rhy fach i'w gweld. Hyd yn nhw'n llai na Pong? Llawer iawn llai. Bach iawn, felly. Wrth i'r gwastraff bwyd dorri lawr, mae'n creu gwrtaith sy'n gallu cael ei ddefnyddio gan y diwydiant ffermio. Pwgl, all y gwrtaith ffyr tileiddiwr yma helpu fy ffwr I dyfu? Does gan wrtaith ddim byd I wneud â ffwr, Busta. Math arbennig o bridd sydd yn dda iawn am helpu planhigion I dyfu yw e. Mae hefyd yn rhyddhau bionwy sy'n cael ei gasglu a'i ddefnyddio I greu gwres a thrydan. Gellir defnyddio hyn yn ein cartrefi a'n hysgolion. Mae'n galonogol gwybod bod ailgylchu un llwyth lori o wastraff bwyd yn gallu creu digon o ynni I phweru dros 20,000 o setiau teledu am awr. I gael mwy o wybodaeth am ailgylchu bwyd, ewch I ailgylchu.gymru.org.uk. Felly, gallu'r ailgylchu gwastraff bwyd I wneud nwy sy'n phweru bob math o bethau. Yn union fel y banana sy'n phweru'r llong ofod Pong E1. Anhygoel! Rydyn ni angen atgoffa pobl y ddeiar faint y gall ailgylchu helpu'r blaned. Lawr lwytha ffeil gwybodaeth, please, Pwgl. Wrth gwrs, Busta. Pam ailgylchu gwastraff bwyd? 1. Mae ailgylchu gwastraff bwyd yn creu ynni. Mae ailgylchu dim ond 35 bag te yn gallu cynhyrchu digon o ynni I phweru teledu am awr. 2. Mae ailgylchu gwastraff bwyd yn arbed adnoddau. Mae'n gwneud gwrtaith, felly mae llai o angen I dynnu deunyddiau o'r ddeiar. 3. Mae ailgylchu gwastraff bwyd yn golygu llai o lygredd. Os yw bwyd yn cael ei roi yn y bin sbwriel yn lle ei ailgylchu, mae'n rhyddhau nwy tŷ gwydr niweidiol o'r enw methan. Felly, mae ailgylchu yn 1. Creu ynni 2. Arbed adnoddau 3. Llai o lygredd 3, 2, 1. Ailgylchu! Iawn, Pwgl, mae angen darllediad bris. O'r gorau, Busta, trosglwyddydd yn barod.